¿De dónde viene el sonido cuando truenas tus dedos? Muchos piensan que es causado por la separación de los huesos, pero en realidad lo produce el estallido de cientos de pequeñas burbujas de gas. ¿Gas dentro de tus dedos? Sí. Cuando ejerces presión o tiras de tus huesos, el espacio entre las articulaciones se agranda y hace que los gases disueltos en el líquido sinovial formen burbujas microscópicas. Estas bolitas de aire se unen para formar unas más grandes hasta que estallan.